Bonjour, c'est la grenouille au micro. Celle qui farfouille devant les châteaux. Je parle de la pluie et du beau temps. En direct depuis la cour des grands. Dans tout leur domaine, ils sont les rois et les reines. Mots flatteurs et pluie d'éloges, je suis toujours aux premières loges pour commenter dans l'allégresse les derniers potins de ses altesses. Je ne suis pas censé tout raconter sur nos chères têtes couronnées. Aussi, je compte sur votre discrétion pour ne pas le répéter à la maison. Imaginez qu'un jour, Cracra aime le savon et qu'il se mette à sentir bon. Les autres altesses s'écrieraient stupéfaites. Le roi Cracra est tombé sur la tête. Bienvenue chez nos amis les rois et les reines. Je vous parle en direct de chez le roi Cracra, qui, comme vous pouvez le voir, est très occupé avec son cerf-volant. Berk, où suis-je? Chez vous, votre crasté, dans votre chambre. Depuis quand a-t-on fait le ménage pour la dernière fois? Le ménage? Non. Selon mes toutes dernières informations, le roi Cracra a décidé que son château serait le plus propre des royaumes. Depuis sa chute, il n'est plus vraiment le même. Son Altesse la Reine Bobo. Cher ami, quel bon vent vous amène. Encore un petit accident de carrosse, mais... Une petite visite. Ma chambre. Et vous n'avez encore rien vu. Une salle de bain. La merveille du château. Je prends 8 bains par jour. Vraiment, Cracra, je vous félicite. Oui, mais votre château tombe en miettes. Il va s'écrouler. Oh, enfin, reine, je veux. Je suis venue dès que j'ai su. C'est la crasse qui faisait tout tenir. Roi Cracra, je vous ordonne de redevenir sale. Vous avez donc tout oublié? Vos tournois de chaussettes puantes, vos bains de boue. Oui, tout à fait. Les batailles de fruits pourris. Mais voulez-vous me débarrasser le plancher, reine dégoûtante? Sans toute cette crasse accumulée, les murs vont bientôt s'effondrer. Oh, roi Cracra, redevenez dégoûtant, c'est plus prudent. Mais c'est une obsession. Mais où suis-je? Chez vous, votre propreté. Quoi? Il a retrouvé toute sa tête et je le préfère comme ça, car entre nous... Le roi Cracra est tellement sale, il a des poux, il a la gale. Même dans une machine à laver, on ne pourrait pas le décrasser.
Longue vie au roi et aux reines. Ils ont comme nous des joies de peine, mais ils ont de si beaux châteaux et aussi de gros défauts. Chantons, chantons qu'ils soient toujours comme ils sont. Mais entre nous, tous les potins, les écomondins, c'est ma tasse de thé, c'est mon gagne-pain. De jubilé en anniversaire, je fais mes choux gras.